Bore da, Buenos Dias, blwyddyn 3, Mrs Drake yma. Gobeithio bod chi gyd yn iawn. Dwi'n mynd i esbonio i chi heddiw beth ydy tasg 1 iaith yr wythnos hon. Ond cyn gwneud y dasg, mae angen i chi glywed y stori Ti yw fy arwres. Mae link i chi ar Teams, neu mae yn y pecyn, dych chi wedi dderbyn gan yr ysgol, neu os ydych chi'n mynd ar Google ac yn teipio i mewn Ti yw fy arwres Covid-19, byddwch chi'n gallu dod o hyd i'r stori fanna hefyd. Felly enw y stori ydy Ti yw fy arwres. Nawr te, ar ôl darllen y stori, mae angen i chi feddwl am y prif gymeriadau, sef Ario a Sara. Cymeriad bach ydi Ario sydd yn byw yng nghalon Sara, sy'n gwneud iddi hi deimlo'n ddewr ac i'w helpu hi i fod yn arwres bach ei hun. Felly eich tasg chi yr wythnos hon ydy feddwl am gymeriad sydd yn mynd i fod yn helpu chi i fod yn arwr neu'n arwres eich hunan. Gall y cymeriad edrych fel unrhyw beth o'ch dewis, ond bydd y cymeriad yma yn gallu byw yn eich calon i'ch helpu chi i fod yn arwr hefyd. Dyma gymeriad dwi wedi creu yn barod ac enw fy nghymeriad i ydy Enfys. A dyma i chi chydig o ffeithiau am Enfys. Cymeriad cyfeillgar a doniol ydy Enfys, sydd yn hoffi codi calon pawb. Mae Enfys yn gymeriad positif, sydd bob tro yn meddwl am bethau hapus sy'n gallu gwneud i ni deimlo'n well. Os ydych chi'n drist, yna mae Enfys yn ein hatgoffa y daw eto hael ar fryn. Dydy glaw ddim yn para am beth. Mae Enfys yn gymeriad lliwgar sy'n dod â lliw i mewn i fywydau trist a di-liw. Felly dyna fy nghymeriad sydd yn mynd i fyw yn fy nghalon i. Rhywun fel Ario sydd yn gwneud i fi deimlo'n hapus, yn gynnes, yn ddiogel ac yn mynd i fyw yn fy nghalon i fy helpu fi i fod yn arwres trwy y cyfnod yma. Felly dyna eich tasg chi wythnos yma. Meddyliwch am gymeriad sydd yn mynd i'ch creu chi'n hapus ac i fod yn arwr neu arwres. Pob lwc a mwynhewch!